Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bosku kabeh, sedulur-dulurku. Iki ada mobil pick up ini ya. Ini mesinnya Toyota HS. Nah, ini tahun tua ini tahun 85 86an ini ya. Ini mobil. Nah, ini nanti servis injection pump. Coba kita start dulu ya. Oke bosku, kita sudah kontak on ini ya. Nah ini glue ini pemanasnya ini kayak kontak apa ini. Wah mantap, masih pakai kontak bisa bosku. Ini digas telat-telat. Oke, ini digas kayak telat-telat ya, kayak mau mati-mati gitu, kayak solar telat ini. Coba kita cek basecamnya, biasanya kotor, mau filter solarnya nanti. Oke bosku, kita lanjut lepas ini ya. Basecamnya ini udah selang-selangnya sudah saya lepas. Ini mau lepas poli ini. Lepas poli depan ini, poli askrupnya ini. Bautnya malah lonyok bosku, karena udah lama ini. Bautnya lonyok bosku. Ini harus lepas ini. Masalahnya pakai timing. Bosku, setelah pulinya terlepas, kita pastikan topnya dulu bosku. Masalahnya mobil tua. Ini aja saya tandai sendiri loh. Ini ya. Nah, penasnya untuk di polinya ya, di askrupnya ini. Di injection pumpnya kelihatan. Ada garisnya. Udah pas. Oke lur, akhirnya terlepas juga itu injection pumpnya bosku. Tentukan topnya ya, masalahnya ini takutnya nanti kan start sudah hidup ya. Nah ini kalau topnya nggak pas ya wah repot nanti. Oke, untuk injection pump langsung dibongkarin ya. Jadi sudah terbongkar semua ini. Dalamnya sudah dilepas semua, untuk feed dharma sudah feed pump. Nah ini astripnya ini, nah ini loh. Udah kena bosku ini. Lumayan dalam ini ya. Aus sudah lumayan dalam ini. Yang terdalam pokoknya bosku. Iya entak wah. Ganti apa? Meroi penak mas ya. Oke, untuk injection pump ready, siap dipasang bosku. Ini tadi ganti apa ya, feed pump, tak ganti feed pump sama bushing penasnya ini. Sama ya seal-sealnya aja. Sebenarnya ya ganti asnya juga sebenarnya, tapi ya karena biaya dan dana yang menjadi kendala, kita pasang kembali bosku.
semoga hasilnya tambah nyes ya. Oke bosku, ready untuk bos pom sudah selesai. Ini tinggal start saja. Ini berhubung nggak ada apa ya pompanya ya bos pom ini, filter solarnya juga nggak ada. Ini dari tangki langsung ke bos pom ya. Ini tadi saya isi dari sini solarnya, semoga nggak amblong lagi nih. Langsung dicoba start nanti. Udah semua. Oke, mobil tua siap beraksi bosku. Oke bosku, sudah hidup ini ya, seperti ini hasilnya lah ya. Udah tidak nembak-nembak dan berbobot, tadi kan awalnya berbobot gitu ya. Kontaknya cuma dipancal pite langsung jreng ya. Bosku, langsung jreng bos. Oke, masih normal semua ini. Ais bosku, kantor masih. Lagi banter klaksone pas ya. Positif klaksone iki lho. Klaksone banter tenan. Mati langsung starter. Langsung jereng Mas.